Djasabra mainta Warda Costa di Caribe Hulandes hunto cu polisnan di Unit Georganiseerde Criminaliteit a intercepta e barco Oceanic Uno den awa territorial di Aruba. Despues cu abord dicho barco a bin encontra un cantidad considerabel di droga a bordo. E droga tabata bon warda y bon paketa. A dicidi mesora di trece e barco den waf pa sigui cu e listramento hunto cu Douane, Warda Costa di Caribe Hulandes y polis. Te cu awor tin shete persona, tripulante, deteni den e investigacion. Nan nacionalidad ta varia entre Colombiano, Venezolano, Hondureño y Dominicano. Recherchenan di Unit Georganiseerde Criminaliteit a tuma e investigacion over pa sigui procesa, interoga y investiga e sospechosonan envolvi. Cu intercepcion di e lote grandi di droga aki, autoridadnan di Aruba a dal baho mundo di droga un otro sla duro y ta mustra mundo henter cu nos ta un partner confiabel den e lucha di combatimento di criminalidad internacional. Ta sumamente contento cu e resultado aki y mi ta spera cu tur hende ta mira e ora cu cabesnan worde bota hunto y ora cu tur e facilidadnan cu nos tin worde poni na disposicion tambe di e departamentonan cu e resultadonan ta sumamente alentador. Sin embargo, lamentablemente bo tin cu bisa cu ya nos a keda cerca di un teritorio, den caso akinan Colombia, Venezuela, caminda cu hopi droga ta worde trafica y esey ta nifica cu nos mester continuamente riba un alerta. Sin embargo, e resultadonan cu nos ta logra cada bes di nobo ta mustra cu nos departamentonan ta funcionando optimal. Ta obvio cu e presencia adicional di Guardacosta di Caribe Hulandes den nos awanan territorial usando nan mesun radar di Marina Real ta duna bon resultado.